Pini la bangso press meet tum indigenous people party IPP pen chupapon bangso press meet ki papon na mailong ang tum ke bangpon tum kiru ki paprang la sipini le tum ko pia the sila bangso press meet ki panang kok alama pu bangke ilitum sini lo ilitum karbiang long along le ilitum siam pen kaning zever dak 10,434 square kilometer along le inchi sinata ang tanasu tum pan pipe ku selang likai kita meeting may along ning zever sita me pini ang tan corporate house tum pan la solar project amen pen 18,000 bigas along lake tidak abang kenilitum IPP pen kecedor de ku pen keceng pen nilitum la bakso putak semet protest lo la pen la bangso alam nilitum ka protest buke legally si nilitum dam lo athe bangke nilitum darna tipini lapson ki do bang nilitum party pen normat lapson organize nila bon sita me nilitum kunat si labang so a complain ki pinang jima lahai puthak bang nilitum claim lo semet officially pen nilitum radatum hadak local atum affected people satum pen chelang sinil tum labang so complain bangke ki pinang jedim nitum pila lapen alam sita menon mat lapu dambom lo progress pon bom sinil tum thek long lo la si pini sta me labang so puthak nil tum thek pen klardak pen labang so nil tum ko anang deng sikile lo mala pen ko anang deng sila bang so solar project phan a protest madini tum ki khangalong ko anang deng sinil tum ki chur lo ma lapen rara tum phanon kan silatum apong rong along dampo compensation people non cikluyon ni phi wedi la puson si la lamchak chi pi bom la puson se pachubai bom rat tu pan ang parta nitum karjulong la puson hello ajhana tum abang ke dak middleman tum tangka kachurung khat tadu umar ni pan solar project along nang menang thapon po pupo suri cap suri koi suri pot truck la puson si poisa kachurek la puson tum tadu la si lahai kavedet je pan kunil to mathasi klarda alam rada pan ke pachini je panang le to media koi pen sita mela bang so Aphuthak klarda pen rada tum ke chini long je pan la bang so birta nang le tum atok anu karbiang long ki do ana tu pan pusta me pachini je pan sinil tum pini la bang so me nang to pan phat pon lo la si la bang so me along nili je semet kaning je kang tung bang kel helo ili tum karbiang long autonomous council along non ruling government tum BJP atum labang so project kiwan alam kiceng hut rada tum jisemet alang tum ningkhang he kachidon dun de Alamthe alang tum council along apong chuning rilo alang tum kopelo memorandum sta me phong ni kithom alang tum submit lo sita me alang tum pan respond ke la kenil tum along lahai kopelo ma copy data antanil tum long nil tum do la kenil tum kaning je thap kali la ke hadak arada tum pen CM aphan phong thom pi memorandum ki pido sita me la tum respond pi la ya copy nil tum along do la sondak thak si la tum rada phan kithan ko pilo yili tum ko pilo karbiang long a border ke chelai kom je phan mangke land protection mechanism bangke la solar project ki pi hello pusila tum kaning je solar project yili tum along ban lo pilo tangte longle pilo tangte border ta me raikomun po naga tum longle encroachments ta me khangun po kusila tum ki pu sita me non la solar project scan area nang tum lang no hala bang so project area ke karbiarong side naga rong ke rong vet kaddo kabe itum karbiarong long si rong inkoira kini do naga rong ko ra thok la si la su area long le si bang ha pusar ni pen sai ka chuti ki vera long le ajak tum non ta rabar katiki tum do la pen che kai pho aberido thengpi thengprang chue aberido lahal along le phan plang no PHC la tum solar project ki biji la si lahai puthang le tum matha si hadak amun rada tum bangke eneta rong aso paralang tum lude da kosialang tum phan ka chong toiling pen si la tum phan ajak tum phan ki fair pen ajak tum phan bangke tangka la na lak nang tum long ji ku pachu bai pen si la bang so long le acquisition ke plan la si la bangke
nilito mentuni la chidon thekte la si la hello nilito la si la solar project amen pen border protection kalidang te nilito mal kumani ang tana so fan land enforcement ki khangji pu mechanism mangela ke BJP tum si sarkar tong la tum la so polisi ke deng ma mate kumati kamatha polisi ma putane tum arjing tum siam pa athe social media long anta la puson si BJP a party a leaders ka sikrong tum hedi la solam si ningje nang le tum social media long stame theklong din ni theklong dupi la pen ongdong tum ajhak arling ke the nilia men parno nelo la hai tum bang ke ko pilo ka ningje thu naga phan ki pitang along le apot la solar project along la lag si ni long anta ko pilot ko wanan ka ningje tum ta la si la puson a kaningje abang ke la ke tuteli si alang tum kunat mi pen kangku pen hedi tangka kicu panglim je panse la ke claim pusni tum bang ke alang tum phan koi pinang ko la si nilitum indigenous people party pen bang ke la ke strongly nitum condemn lo la son pachu bai chorai pen bang ke chubai chukai pen ke karbialong along le nilitum madu corporate company phanta dak long le pek long le la pen nilitum la bangso ang a complain nilitum ADB headquarter Filipina long sa nilitum pilo la pen nilitum jesimet dak India long idis ko pilo NCST National Commission for Scheduled Tribe long sa nilitum go pilo la son si council la pen violation pena la sidil to la bangke mentuni tanitum UE la pen nilitum othip chief si kadok ka verata phanta kachini lo la pen rada tum sta menang litum kachini nangi bangke la hello ilitum along le helang jong silitum la puson ang tana mo dito pan ki piarona ve ko council tum pen alang to methang chibu land belong to Karbianglong Autonomous Council ko amen pen alang tum karbi matedak indigenous akhaya tum along le pu aning khang aling pen ka cherai pidam labang ke ilitum a right for sil tum chi protect ve nangji itum arara tum ta labang ke chirok to nangji ilitum jong si ilitum methang along le phelang nonta jakong pen kalidang de tangka poisa pen jong si nang palar pi bom pulotang te mo phiu we generation to pan bangke ilitum akhai bangke ki vera twar sil tum dam la pen jesemet ni da phampang asong tum pan ta menili ka ki pu bang tung ka chuning ri kang tung bang kel hello ilitum hembrek hang bom atrama state kitum semet delhi dam po hang karam ilitum meseno ta hino kali bon sita me ilitum atrama state ki hang ang bong sta me jong si ilitum along le bang ang tanasu tum han pitubo itum resources bang kumania company corporate tum han peroi kon bom puladang te itum atrama state kilang bud ke kopi resource pe lo itu atau master kiran lasi itu matro master hang bom stame a Pherangke bang ke itu a right bang ke la long le phelang ma itu protect bimenangji la pen itu kopi lo resources protection pivek nih la hello ke nang so nai itu ma hemprek le long lok pistame itu ma resources abi pulutang te laki ko sumara tum phale le tum bilun ki phuk ki pitang ki phuk tang dia teng bilun ke wak tang yong sinang tum ko sumara phan bilun tang te laki jong hele tomon huta kang kilo gati thik la son da thak si li tum atul master ta long sta me ki joy la si a Pherangke bang ki li tum resources la pen tum long le phelang bang tum action teknologi la siam phang song tum ta li tum ka do ka veta chelang pet pensi non la hai aron re pen ang cerai illegally pen ilitum la hai corporate business house itum along le phelang ang cerai bang ke itum tunita roi kreda nang ji la pen kham ke vek nang ji la hello ni li thek pen bang so solar project hang nang ji kugen ilitum November October 21 se ADB fund lopilo hala affected hala bang so solar scan area long ara tu na chuniri lo jela bang so solar project bang so se khang thengji lo as nilitum pen chingwai lo chingwai that pen nilitum October 21 achiklo nilitum ADB long ke chengsi lo de
ADB long file lo Philippines headquarters ADB hadak file lo hala dak file det pen latum respond do pen alang litum pen 24 October bang alang litum pen video conference dolo ladet pen nilitum complaint pen alang litum willingly receive lo receive that latum pa nilitum complaint review panel compliance review panel long nilitum ko file lo case file lo hadak file pen alang litum report ang pilo la sorting report pen lang tum justify lo la tum inquiry do that pen both la Indian project teams la Asian Development India project team tum pan report hang hala so report ateng pen alang tum reply report ni mo ni na piji la lo la ke la bangso copy ke mo na li tum la do weta WhatsApp pipo la dak bang ke nilitum copy ma complaint ke hang ateng alang tum India la project team tum ADB project team tum pan hala review panel tum hang no la so teng la dak do lo details tapi nilitum matana hang lo nilitum bang ke la wrong start la wrong pen complaint ro kadu we council tum han complaint ni tum kroi kri kwa lo lai kadu we entas lo la pen nilitum hal dak views and lo drone pen hala dak views and lo athe la tum pu bang ke la bang so la 18000 bigha sang bong pen 92% na bang ke non agriculture land la pen ke useless land pusipudi la dak ke unproductive land pusito dak dolo mo thek long pada litum la tum report sa CCP not productive use not in productive use possible la so lo pulote dak bage longle malik tawilu pulote la dak pu bangre only 8.5% si la longle malik si agala tu chi pu bangke council hello longle malik possible land belong to council la si hala unproductive land mukha bangke la ke council tum ani ka linka pildo piun posi latum October April chi klo latum allotment pijan laile chiri silong 10000 allotment apilo chiri si 10000 18 crores bangke EPDCL pen council fund latum draft pipensip paisa pilo 18 crores lake EPDCL pen la pen ke October 24 ani bangke ADB tumta approve dal 434.25 million latum laso project farming approve to lang sanction kali de la pen ke laso ma si la nili to complaint to komat project bang holder no market project hold to claim only la de pen nili to November 1 article bang ke NCST pan complaint lo jala bang so Aphuthak ke nali tum na intervention na itulo la tum na intervention lo council upon 15 days apor pila 15 days apor la to reply ki pita la tum ke amina si allegation la chiwana dak mo long ko dalito amena si allegation da chiba longle ke bang phan pi longle list pi longle corporate fund pi longle non tribal individual na to ongle sita nitum ECJ rai mat pidal ba ko chi putuda la pen ka ko putulo for long tok tulo la dak tok tulo longle ke rai aja kong ke la ke council tum helo longle la pen ke elitum tribal fund so fund ke rai aja kong ke council tum si rai nang po ko alang tum ko ise point chi tok tuda mana alang tumsi answer question na chipire answer char jure na to lason pira kasi latu puke land belong to council po mane nitum hello longle malik lo council hello longle full kosan lason si ownership po se tipo chipiu ne land belong to council mane pila authority asam arlo dun ko ka joini si asam tumle le bugali latum lo asam tumke karbing lo tamas council arlo bangke lake latum ke longle na chiok dum ne lasi land belong to council latum si management lo latum si langpo pota mahan cpi allotment ma si latum si lan choji ekle munji latum ke ownership puchpo ne lasi ownership pen authority latum ke thak jil lo na ta land belong to council ma ditum hello pe othik lagali mate latum han ke power pe management allotment lai jot mate naktum bong che tribal bong che hong dana che chok dana pula so middleman mate ancestral ke pilo council ke tumi dikhe lang 1952 lang mang la sobrang e malon te ancestral tum lo mate plus ili tum kila state long dok ka join si land belong to council tamane state song chiok dum ne council tum si lang bola central lang chiok ne la ban land belong to council mate la hini bang la tum bang ke la tum thak khel ama land belong to council man tum ni hal le mun ke une la da ke tok dak do mate kasi la tum bang ke amane amena aja kong ko pi kwan si dam nang chi ma po halan ta chi chini ne
la son yat pinak no non ba ke la si non la NCST pen system me non hearing do po atumi an le la solo le reply pilo la rejoinder pa asitin nang ke ha lo la ni pelo la bang pelo ni le ko pothai pelo la bang atumi lo la se la ke problem pen la tum inside blood por la tum pilo che thai ge e tha thai la pen CM ning je be jadi la land alienation ka ni ye land alienation itu long le ja ko pin ne transfer ta pin ne allotment ta pin ne pe la alienation ba ha la SC MOU che tok 1995 MOU che tok hot ha la alienation ba la che claim nang la ke claim ye ka aron ave la ke ha la su ta land alienation ke ASC tum pe che tok lo ke se tum pe che tok lo DSU tum pe che tok lo ha la su ka che tok ta ASC tu mani hang he la ke la che hadak nang gitu ta additional ko se na gitu additional la ke ha la annexer 30 department lang ave la ke hala dake pu bangke close a sub para 1 and para 3 ateng pen nitum examine po pasipo nitum examine lo council tur ching mai lo lang lo lake 62 na long bangke lake applicable kali so the land alienation does not arise in the council pasipo nei mate tala tu mangke la banai hala ke banai lo banang ne lo lake forcefully jela ke nangi pidun mate lake hala so nak tum da 30 department ke status or kroi lo po nak tum da lang so son ma ke pine kona ne hi pon jor ho नहीं केस अथे ने तो ADB इंडिया ऑफिसर PL आप 2024 नवंबर 26 ini itu ADB per PL ko si lan ko te la to reply abe prote ko reopen ko case ko si la to na reopen ni kasi non morning sam ni to ko 2 baje pen ADB to pen meeting do non 2 baje pen ko la to pen to on video conference meeting do February 1 meeting do 25 January ta do kasi nito men continue la tum ADB tu meeting do se non ADB tum do bom non maka ko la det pen non la tum si hearing ko non ke la final ko la tum tipo la tum ADB tum mage fund mage withdraw ko la ke finalize ko la ke fund withdraw surjorong finally panangi pudo ye makai surjorong finally panangi pu ni lela kon pulo whatsapp lo la kon pulo la so project pa khang nani ko ni leke September ti ko si pu aso project pa khang che scheme athi lage lana long le ke dam jui bang ke chok che 6 square kilometer lake Difu tahun triple lagi 6 square kilometer along the Nam Difu. Nasi lepas Kangni, rumah dili pandangan top bangke go to Supreme Court and bring stay order. Good luck rumah Difu. Nanti gigi. Nasi nono bangke good luck kali lu. Alam nasi bad luck lu nono bangke. Nasi nono bangke laso project bangke alam itu jom hele alam itu billing tu kusi tamai unde lo. Nasi long le bangke itu ajar penme ke Kangni pan bori lo, Kang unpo kusi ni itu bangke ning kelo. Nasi nili an pacini le lo pacini yo nai ko te do pilang thane ke nasi nili apor alam do ko nasi lan kan nasi nili lan unto ni ko